Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Черкез выльдыны быдэс гуртэн. Вавожын Свято-Никольской черкез тупатъян ужъёс мыно. Черклэн пушкыз лэсьтэмын ини, мудоръёс ваемын, иконостас пуктэмын. Табере купол пуктонлы уксё утчало. Ас гожтэм кылбуръя но сое шара лыдӟонъя ӵошатскон яке гожъяськонъя слэм ортчиз Алнаш черкогуртын. Мылкыд карисьёс люкаськем калык азьын асьсэлэсь ужъёссэс лыдӟизы. Ижкарысь «Грифон» галереяын видеоартъя адӟытон ортчиз. Со радъяськиз тол каникулъёс дыре Якшур-Бӧдья ёросын ортчем куинетӥез калык куспо симпозиумлэн йылпумъянъёсызъя. Туннэ Удмурт Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев журналистъёсын пумиськылӥз. Со кылем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз но азьланезлы чакланъёсын тодматӥз. 2014-тӥ ар коньдон ласянь капчи ӧй вал ке но, оглом огсыр ортчиз. Нош валтӥсез, шуыны луоз, инвестициос пумысен мылкыдъёсты кулэ ӧре берыктыны пӧрмиз. Коньдэт валтӥсь инвестор луыны кулэ ӧвӧл, со мерлыко удыслы гинэ уксё сётыны кулэ. Мукетызлы экономикаысь удысъёс инвестициосты мед кыскозы, лыдъя Виктор Савельев. Удмуртия понна бадӟым инты басьтэ «Стрелковое оружие» нимам кластер кылдытонъя инвестици программа. Отчы элькунысь 25 предприятиос пыриськыны быгатозы. Та пумысен тулыспалэ яке южтолэзе Россия президент дорын пумиськон ортчоз. Озьы ик Удмуртиын юнматэмын кунгож сьӧрысь вузъёсты воштонъя валтӥсь ужрадъёс. Туннэ вераны луэ ни, троссэ сиён-юонъёсты асьмеос дорамы поттыны быгатӥськом. Промышленность удысысь предприятиос 386 миллиард манет тыр продукцизэс вузазы. Валле арен ӵошатыса, со 9 процентлы тросгес. Музъем узырлык ичигес поттэмын. Кризис кутскемен инвестициосъя куд-ог ӵектосъёсты дугдытоно луиз. Удмуртия араз 1 миллион тонна йӧл кыскыны чакла. Мийым элькунысь агропром огъет арез вормонъёсын йылпумъяз. Шаермыя скаллы быдэ 5100 килограммен йӧл кыскемын. Йӧл кыскон удысъя Удмуртия Россиын ньылетӥ, Приволжск федерал округын кыкетӥ интые потӥз. Араз 1 миллион тонна йӧл кыскон Удмуртия понна быдэстымон ужпум, шуо кивалтӥсьёс. Азьвыл агрохолдингъёсты азинтонлы бадӟым саклык висъяське ке вал, табере покчи возёсъёсты ӝутыны чакламын. Ужпум 200-400 йырлы чаклам фермаосты азинтон улсын лэсьтӥськоз. Соос котькуд гуртын луыны кулэ. Со улсын гуртын ужан интыос но кылдозы. Туэ Россия школаосын дышетӥсьёс понна аспӧртэмлыко контрольнойёс радъяськозы. Со лэсьтӥське ужамзылэсь ӟечлыксэ эскерон вылысь. Экзаменъёс дышетскон ар ӵоже кӧня ке пол ортчылозы. Вераны кулэ, элькунысь ог 30 школаосысь дышетӥсьёс таӵе эскеронъёс пыр потӥзы ни кылем сӥзьыл. Таиз арысен ваньмыз педагогъёслы соосты ортчоно луоз. Таӵе ужпум пуктэмын школаосын тодон-валан сётонлэсь ӟечлыксэ ӝутон вылысь. Туннэ Удмуртиын элькун олимпиадаос кутскизы. Соос тулыспалозь кыстӥськозы. Россия олимпиадалэн улосвыл этапаз бадӟым классъёсын дышетскись 900 пиналъёс пыриськозы. Тодон-валанъёсты эскеронъёс вань предметъёсъя испан кылэз лыдэ басьтытэк ортчозы. Ваньзэ-валзэ 21 тодметъёс луозы. Олимпиадаос француз кыл бордысен кутско, йылпумъяськозы 7-тӥ тулыспалэ технология тодметэн. Берпуметӥ люкетэз оштолэзе, куартолэзе радъяськоз. Отын вормисьёс ини Россия этапаз тодон-валанъёссэс эскерозы. Черкез выльдыны быдэс гуртэн. Вавожын Свято-Никольской черкез тупатъян ужъёс мыно. Коньдон гуртоос ас кужыменызы люкало, та дырлы черклэн пушкыз лэсьтэмын ини. Мукетыз вамыш — купол пуктон, но солы коньдон уг тырмы. Вот пытались что-то расчистить, вот максимум, что мы смогли. 19-тӥ даурысь фрескаосты, зэмос дуно ватосэз Свято-Никольской черкын ужасьёс выльдон-тупатон ужъёсты нуыкузы шедьтӥзы. Кык даур талэсь азьло Вавожын пуктэм черк со вакытъёсы быдӟалаеныз паймытъяз. Ӝуждалаезъя 34 метр пала вал, кык этажъем. Ас вакытаз шаерамы тужгес бадӟым черкен лыдъяськиз. Собере Совето Союз вакытэ колокольняез тарказы, куползэ вандӥзы но черкез клуб каризы, кино учкон зал кылдытӥзы. Ёлка котыр но чечаськом вал, кино но учкиськом вал, концерт но пуктӥськом вал татын. Таре, конечно, со чисто ми сьӧлыкаським ук, соку чисто сьӧлыкаса, сое чисто ужам. Вот. Мар карод, сыӵе улон вал. А таре то Инмар доры лыктӥськом, ми та черк шуса лыктӥськом, оскиськом. Улон воштӥськиз. Черкез тупатон борды выльысь басьтӥськизы. Уж 17 ар пала кыстӥське ини. Ваньзэ вуттыны коньдон уг тырмы. Вавожъёс сое ас кужыменызы люкало. Та дыр ӵоже 2 миллион манет люкамын. Купол пуктыны туж уксё кулэ трос, коньдон трос кулэ. Вот коньдон уг тырмы. Бичаське коньдон, но со тырмымон ӧвӧл. Ӧвӧл со тырмымон. туж трос куэ уксё. Купол вань, значит, со черк, татын Инмар, Инмарлэн дорез. Черклэн пушкыз лэсьтэмын ини. Ужасьёс мудоръёсты пуктылӥзы, борддоръёсты суредазы. Та дырлы иконостасэз йылаз-пумаз вуттоно на. Угось черкын котьку трос калык. Черкын тани бадӟым праздникъёс дыръя адями туж трос луэ. Тани Рождество дыръя ик прямо 250-ёс адями вал, шуизы, лыдӟыса, батюшка лыдӟе ук служба бере, да ведь. Арняе но трос калык луэ. Инмар доры ми татчы лыктӥськом. Вуоно-азьло палзэ Инмарлы мед сётоз шуса, чиста умой мед луоз шуса. Та дырлы черкын ужасьёс понна валтӥсез — куполэз пуктон. Надо восстановить купол. И я очень надеюсь, что всё-таки, может, услышит нас кто-нибудь. Мы без помощи вот какого-то крупного благотворителя восстановить храм не в состоянии. Черкез выльдон ужлы 13 миллион манет кулэ. Али гуртоос коньдон бичало, но оско, кутскем ужзы матысь дыре йылпумъямын луоз шуыса. Надежда Николаева, Елена Лебедева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ас гожтэм кылбуръя но сое шара лыдӟонъя ӵошатскон яке гожъяськонъя слэм ортчиз Алнашын. Мылкыд карисьёс люкаськем калык азьын асьсэлэсь ужъёссэс лыдӟизы. Слэмеръёс пӧлын кылбурет баттл ортчиз. Ужрадысь ивортонэн Вероника Ваулина. Kiri kargaja ja suvaline jobu. Elu ülesanne täitmata. Кылбуръёсты шара лыдӟыны устолыксэс нырысь ик возьматӥзы Эстониысь вуэм куноос. Мылкыдзэс сётыса, пуштросэз мимикаен возьматыса, куара пыр, тазьы слэмеръёс асьсэлэсь кылбуръёссэс лыдӟыны кулэ. Европаын котькуд ар калык куспо слэмъёс ортчо. Со ужрадын одӥгез вормисез Эстониысь кылбурчи Яан Малин возьматӥз, кызьы кулэ лыдӟыны кылбурзэ зэмос слэмер. Европаысь самой бадӟымез слэм туэ ортчоз Тартуын. И солэн валтӥсь радъясез луэ Ян Малин. Со туннэ милям слэмамы, туннэ татын. Со туж бадӟым шуд, мон малпасько. Малы ке шуоно, сыӵе бадӟым калык куспо слэмъёсты радъясь адями адӟе, кызьы татын, Алнашын, ми ортчытӥськом асьмелэсь нырысетӥ ёрос слэммес. Ӟечлы оскон, я шумпотон, я сюлмаськон сюре, пулэсь вылэм колосъёсы. Ужрадэ пыриськись Людмила Васильева 30 ар ини кылбур дуннеен уя. Инкуазь, улон-вылон, нылкышнолэн пуш дуннеез, кылбуръёсыз гурт калыклэсь сюлэмзэс вырӟыто. Людмила ас понназ гинэ гожъяське, но туннэ нырысьсэ калык азьын аслэсьтыз кылбурзэ лыдӟыны дӥсьтӥз. Может, кинлы ке но кельшозы кылбуръёсы, кинлэсь ке но сюлэмзэ вырӟытозы. И аслым кельшо кылбуръёс, соин ик лыдӟеме потэ. Мон пуктӥсько аслым корказ. Борддоръёсыз ӧшкаськемын. Сэрегъёсаз но тӧл шула, отчы улӥ пинялскемын. Слэмер ас кылбурезлы реклама сётэ. Со огшоры гинэ кылбурзэ уг лыдӟы, солы кулэ кыӵе ке форма пыр ужзэ усьтыны. Европаын, кылсярысь, слэмеръёс кырӟаса верало кылбурзэс, яке кыӵе ке инструментэн шудыса, эктыса. Удмурт слэмеръёс туннэ нуналлы сыӵе формаосты уг на куто. Соин та ужрадлэн ужпумез — удмурт гуртъёсын слэмез модае пыртыны, соин ӵош литература шоры учконэз паськытатыны. Быдэс Западын, котькытын, ресторанъёсын, кытын, даже огшоры театръёсын но та слэм мынэ. Со ноку но кемалась дырысен со мынэ, и со Россиын со туж одӥгез модный кылбуръёс пӧлын соревнование, шуод ини, ӵошатскон кылбурчиос пӧлын. И асьме дорын со мед луоз. Вормисьёсты быръиз огшоры учкись. Любовь Ганькова но Ольга Камашева зэмос слэмеръёс луизы. Таӵе ӵошатскон слэмъёс ар ӵоже котькуд ёросын ортчозы. Ар пумын тодмо луоз элькунамы зэмос удмурт слэмерлэн нимыз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания дася выль ӵектос. Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмонлы сӥзьыса, удмурт кылын атыкай музъеммес утисез, ож вакытэ улэм калыкез данъясь, шаермылы гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёслы конкурс. Удмурт кылын Быдӟым ожлы но война вакытэ ужась калыклы сӥзем кырӟанъёсмы туж ӧжыт. Та югдурез тупатон пумысь ик «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ужасьёс конкурс радъян пумысен кичӧлтонэн потӥзы. Быдӟым Вормонлы сӥзем кырӟанъёслы вожвылъяськон ортчоз Удмурт театрын 5-тӥ оштолэзе. Али журналистъёс йылаз-пумаз вутто конкурсъя пуктэм куронъёсты. Ми кутыны дась пӧртэм вариантъёссэ: акапельно, арганэн но мед кырӟалозы. Кинлэн ке быдэсак кырӟанэз дась лэсьтэмын ке, эшъёссэ но лыдэ басьтомы. Малы ке шуоно, Вормонлы сӥзем конкурс удмурт кылын таӵеез асьмелэн нырысьсэ ортчытӥське бере, шаерамы шуыны луоз. Соин ик ми чурыт татын куронъёс ум пуктӥське, басьтӥськомы пӧртэм кырӟанъёсты. Конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёс ужъёссэс ыстыны быгато radio@mayudom.ru адресъя Вормонлы сӥзем конкурсэ гожтыса яке 600-553 номеро телефонъя жингыртыса. Выль ар шутэтскон нуналъёсы Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы гуртын ортчиз видеоартъя куинетӥез калык куспо «Жон-жон» симпозиум. Удмуртиысь, Татарстанысь, Мордовиысь, Эстониысь, Финляндиысь суредасьёс, артистъёс но крезьгурасьёс искусство удысысь выль ӧръёсъя произведениос кылдытон бордын тыршизы. Нош Ижкарысь «Грифон» галереяын та нуналъёсы адӟытон ортчиз. Фестивальын кылдытэм ужъёсын тодматскон кутскиз эстон художниклэн Андруш Джонаслэн перформансэныз. Искусство удысысь та ӧр асьме учкисьёс понна выль ӧвӧл ке но, тросэзлы со валантэм на. Мон учкисько тань таӵе соос пӧль шоры куд-ог дыръя, малы ке шуоно, со Андрус туж аспӧртэмлыко адями, солэн аслаз улон шоры учконэз, солэн аслаз малпанъёсыз, аслаз, тани вераськод ке соин, валаськод, что со тонэ лыдӟе кадь, пурак пуштроссьтыд лыдӟе кадь. И мон учкисько солэсь дауртон выронъёссэ, и мыным потэ, что со ас дуннезэ ассэ возьматэ, аслэсьтыз малпанъёссэ, кызьы со учке та улон шоры. Перформанс, хэппенинг, видеоарт пыр ас мылкыдъёссэ усьтон, улонэз валанэз возьматон — туала искусстволэн валтӥсь инъетэз. Симпозиуме пыриськись художникъёс ужъёссы пыр тыршизы усьтыны пуш дуннезэс. Соос лэсьто та милям улон понна кыӵе ке но мукет улон. Со улон Инмарен-а шуод-а, Вселеннойын-а шуод-а, кыӵе ке но, кызьы пе шуо художник, соотносится с искусством. Укмыс нунал ӵоже ог дасо ужъёс лэсьтӥзы симпозиуме пыриськись художникъёс. Пусйыны кулэ на, видеоарт амал мукет бускель улосъёсын ӵошатыса асьме элькунамы йыгмыт вамышъя ни. Туж кужмо фестиваль вал. Сое шуиз мыным, ну, ми асьмеос но сое шӧдӥськом. Сое шуиз Андруш: Юрий, тӥни та ужрадэ тӥляд мукетъёсызлэсь ӵошатыса кытын мон вал. Со вал Одем аранын, со вал Кемикамхеын, со вал кылем арын ортчем толалтэ симпозиум фестивальын, ой, таиз пе тужгес но пе тӥляд марым пӧрмиз, ну, тӥляд ӧз ни шу, асьмелэн пе тужгес но пе пӧрмиз, ваньмы пе сюлэмез пе отчы понӥмы. Адӟытонэ калык трос ӧз люкаськы, но ужъёсын матысь дыре тодматскыны луоз интернетын, Ижкар творческой огазеяськонлэн сайтаз. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.